Shalom, horas madihita manginang suang soniaka yanakon nami naposo bulung asal tapukka parminggu tapa homa tapa hibul marohat tanang marsobatu debata marede mahita siabukwede nomor 112. Haleluya, terpuji Tuhan debata dibandingkan kasana satong dibit mahitane pasana pematakai ibana marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonod dohatani Tuhan Jehovah idama ahu apala ahu sadiri uso-uso sogot di biru-biruku jala hulului luluaku nasida songon pangalului ni parmanahan di punguan na ganup ari uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana suang songoni ahu mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. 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 Martang yang mahita ale Tuhan debata jala anamanami sai tugu-tugu jala rajai marohanami marhite-hite to dimi asa olo hami manangihon dohot majalo hatam sai pahot mahatam di bagasan rohanami asalam ibaru jalalam badia rohanami sai urupi ma
asalam marhaporseon hami tu anakmu, Tuhan Yesus Kristus, asa jupang hami hangoluan saleleng nilelengna. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu sadarion, imana tersurat sian Matius onom ayat 30. Sai jumolo malului hamu harajaon ni debata dohot hati goranna, dungita bahononna do akka odeng tuhamuna. Rak mahita mangidogogo tu debata lamang ulaon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami lau mangulaon nahom barat tu patik mi. Amin. Tato poti madosat tanagudangi tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang.
pargogo naso hatu dosan, pardengan basa doho, jala rodi saliling nililing na do asini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami, jala say unang beaka ingot akka dosa nami, ay jot-jot do hami mardosa maradopon ho, jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalason nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalason nami, unang alang asini roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot haisan ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah, nung ngapola hupasisi akka pangalasyommu songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak mahotu hau, ay ahu dosi palua ho. Hasangapon madidebata na digijang. Amin. Adorang sotae uduti, ang sauti pengumuman, mobil merah B2969 UJH dipindah jauh makelangi dalam. Mobil B2969 UJH. Mereka tapi gema turpok epistel patujulun jamita di minggu sadarion, di mana ngatar surat sian Amos 5 ayat 1 marsika soring mahita majaha. Apo-apo mangalului Jehovah, ay songonod dohata ni Jehovah tu pinopar ni Israel, lului hamu mahu, asa mangulu hamu. Ayat onom ramajah ita.
Lului hamu majahoba, asa mangolu hamu, asa unang dirapok bagas ni si Joseph, songon api, jala sudah dipangan, hape dang adong pangit topi di betel nanggo sahalak. Mertua doakan atau mangihon hatani di bata, jalan neopiopsa. Amin. Tahaditakon mahat hapor seo tai songon nahi tidakon ni dong atas hapor seon di sandok portibion rap mahita mandok. Ahu porsea di debat Jehovah ido ama pergugo na suatu dosan natu mau palangit do tano. Ahu porsea di Yesus Kristus anak di debat Jehovah na sasadai imana ni tubuhon ni si Maria na gabe-gabian santon di perbadia andorang suabubuan. Ido tuhata natu maun na bernit di panguhuman ni selatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tua tubano toru dung ditanom na mulak mangulu di are patoluhon nama naik tu surgo lahudul isyamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanaon manguhumi halak na mangulu dot na mate. Au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, do diasan ni dosa, do dihatai na mandok, mulak mangulus so daing ni halak naung mate, do dianguluan na sora sudah. Amin.
Tikting masa di Minggu Tasadarion, Minggu 10 Juli 2022. Na parjolo. Darion ima minggu palimahon dung Trinitatis, dohot tema Yesus mengalului jalan ada manang wik Jericho. Hipas doda danaki nang natoras nape. Tolu. Ibadah khusus inovatif. Di hari Sadarion Minggu 10 Juli 2022 di Permingguan Botari. Patupaon nado ibadah khusus manang ibadah inovatif. Opat.
Togu-togu doamu Tuhan sonamani. Hamu sude pamanati hamu riarahanai karuna harsakomi lopako Tuhani. Sonami rohai, sonami rohai, sonami rohai, dilehon Yesusi. Nang rodo Yesusi, maluasian dosa lo, nang sarot Yesus ro, atong sabut tarabat to, narlojong magu Yesus ro, sa golong pakokop lain, maluahorisi. Sonami rohai, sonami rohai, sonami rohai, dilehon Yesusi. Tipuna sambut ikimi dunia namahon, Aitiki parasiani somuarga hoko, sotung bitoy sorohami, jojoni Yesus Tuhami, masuhima adiani nasihat Tuhani. Sonami rohai, sonami rohai, sonami rohai, dilehon Yesusi. Johon Yesus rosude amul alojai, utol udohamu uhasonarani, hamu sude pamanati hamu niarahonai, karikoni harsakoni lopako Tuhani. Sonami rohai, sonami rohai.
Dame ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Amen. Horas madihita. Adorang so hujaha turpuk jamita di ari minggut tasadarion minggu palimahon dung Trinitatis. Radeng kadau patadaho diriku ala odope na parpudi sahalion muse marjamita di huriaon najulu heado alai najulu may. Guarhu padita Jamilin Sirait. Padita pensiun di HKBP. Nunga pensiun sian HKBP, jalan parpudi mangula ima sebagai kepala departemen koinonia HKBP kantor pusat. Godangado ngulunami di sekolah tinggi teologi, hirasatonga sian ulaon hapad di tahun nami mangula songon pangajari di STT HKBP. Inata persoduk bolon boru pardini, boru nisimatu aku. Jala anggo danak 5 pahopu sia. Nunga marhasohotan sahalak pahopu holapay mahon nono nama. Jadi mau lihat tema di parsaurata di arisadarion dihita na pungun waeng di tonga-tonga ni joroon do di sude ruas ni huria na sedang hudul waeng di bagas nabi lawa manangihon hatani Tuhatta. Hatani Tuhatta ima sian Lukas 10 sia ayat na parjolo sahat rodi ayat na pasapuluhon tapai hutihut ma hujaha. Dungi dibongoti laos dibolus ibana ma huta Jericho. Jadi adong ma disi sahalak iduk niaka si jalobeo na margoar Sakeus namora do ibana. Di pangidorohana na ing idaon na rupa ni Jesus alay dang tarbahesa siala na toropi ay pardaging namekmet ibana. Kami merlujong ibana tujulu di panaik mahau gala-gala sada ang giat di ida ibana ay ido dalan sibulusonna. Dung sahat tu si mamereng ma Jesus tugijang lasnin nama madok ibana o Sakeus hatok maho mijur ay konsora ngau tuja bumi sadarion. Jadi hatok maibana mijur las marohana majak kon Jesus. Marnidai marmungu manasida sude madok na sorang do ibana HP tu halak si pardosa. Gabi Roma Sakeus idok ma tutuhani. Olo Tuhan satongan ni akka artaki mahuleot tu akka napugus. Jala ia adong na huangati silopat lopit mahu paulak. Jadi dok Jesus matuibana. Dapatan tua do pangisi ni jabuon sadarion ay pinoparnisya Abraham do nang ibana. Ay narodo anak ni Jolmay mangalului jala paluahon na mago. Dapatan tua do pangisi ni jabuon sadarion ay pinoparnisya Abraham do nang ibana. Ay narodo anak ni Jolmay mangalului jala paluahon na mago. Diamuna kadongan didok sahalak gait molalahita holilontor tu Palestina do ibana
Oddo hau ara na jinak ini si Sakkeusi. Tohomang nadang ba urusan namay. Alay memang adong do hawara na memang natubo di pinggir jalan di kota Jericho. Dan apalagi na nang dohonon na sa sitong na marhite-hite jami taon. Marhite-hite jami taon ada seorang pemungut cukai. Kepala pemungut cukai si Jalobeo. Masihol manang sangat menggebu-gebu naing mamereng rupa ni Yesus. Naing idaon na Tuhan Yesus. Alay adong hambatan na mabainibana dang mampu untuk mamereng rupa ni Yesus. Hambatan na parjulo ima hambatan psikis, hambatan fisik. Halak pardaging name meddo si Sakkeus. Jala memang hata heber Sakkeus lapatan na orang kecil. Nakpola di patorang sameko 2 tahun sampai terkotor. Manang songon si isiru tahe pelawaki si ucuk baba. Manang songon si Daud Sulaiman. Na mekmet. Daktar ba ini bana menerobos akan atoropi. Dak pola di patorang. Alay di dok dang tarbahesa ai pardaging name metibana ala torop ni halak berkerumun. Lama begik jamita ni Tuhan Yesus. Alay hambatan na utama ima hambatan psikis, psikologis. Dia adalah telomenes atau kepala pemungut cukai yang dibenci oleh orang-orang Yahudi. Ala pajak nama caiti bojo jot di baini-bana. Dia tong doi bana si pardosa. Sonaka boru Samaria manang halak Samaria. Alani macai balgado hambatan psikologis di si Sakkeus naing mamereng rupa ni Yesus. Dia muna kadongan totus ya nojo taida tarenungkan. Molohita ahama hambatan dihita neng takas mamereng rupa ni Yesus ditangiyakta doh dihapor syaota. Hamu mangalusi di bagasar rohamu nabi. Hambatan apa? Hambatan ni anakon, hambatan ngulu si ganopari, hambatan keluarga, hambatan ulaon, hambatan apa? Rintangan apa sehingga kadang-kadang kita sulit untuk melihat wajah Yesus nangpe mamulus siya julutta, nangpe makatai jonok dilabukta. Ay tadok-dok bahwa Tuhan itu adalah omnipresent, maha hadir. Disudai nganad do Tuhan ta hadir. Di jolotta do ibana hadir, di labukta do ibana hadir. Alay jojot dang taida, ala ni rintangan nakin. Satu contoh konkret na binayan ni Sakkeus di bagasa turpokon, diatasi bana ma hambatani. Dia sadar akan dirinya, sadar akan postur tubuhnya, sadar akan posisinya di tengah-tengah masyarakat. Gabe dijakiti ibana ma manang lau ma ibana tusada hau gala-gala. Hawara do sa sitong na. Bahasa hau gala-gala diterjemahkan tuhata Batak. Ala memang hau gala-gala do dihitaan na tubuh di topi dalan. Gudang do rasya kita na sohya dope na sohya be mamereng hau gala-gala. Adong do upasa taringot tu gala-galaon. Gala-gala si teluk merdagul-dagul nenna.
mardagul-dagul do hau gala-gala, jalai topi dalat doi tubuh. Terjemahan yang sebenarnya ialah kayu ara, hau ara. Jadi mana masada hau gala-gala manang kayu ara. Asasiani boi daun na rupa ni Yesus. Dangoloi banak talu dirintangani. Dia mencari akal, dia mencari solusi lau mamereng rupa ni Yesus. Ini luar biasa di Hamundak Gadongan. Sikap Zakheus ini seharusnya menjadi sikap kita dalam kehidupan beriman. Muladong rintangan apapun itu, kita harus mampu untuk mengatasi rintangan itu dan bertemu dengan Tuhan Yesus dalam doa kita. Martangia kita ale Tuhan nek pajupang audoto. Alai gudang parsoryoku. Apa yang dijawab oleh, apa yang diterima oleh Zakheus? Justru sesuatu yang luar biasa. Na sohya dihirim ibana. Aidok Yesus tu ibana ale Zakheus mijur maho. Ay nang sorang au tuja bumi sadarion. Nang sorang Yesus tuja buni halak pardosa. Gabi mar mungut-mungut maka parise si boto surat dotak ka Yahudi. Istilah nuaing nyinyir. Irna binege dihamu di Jakarta one hami parhuta-huta dohami parsiatar dohami. Mulutung adong isod dong aku ka parsiatar parhuta-huta dohita martibak ko Jakarta on. Nyinyir. Ay nas sorang do ibana HP. Tuja boni si pardosa. Ketika Yesus ngomong dengan orang Samaria, orang-orang Yahudi juga keberatan. Ketika Yesus juga menyembuhkan orang buta dari mula jadinya, orang-orang Yahudi juga keberatan. Ditikki di patupa Yesus hamaluman tu sahalak paropuan na 20 tahun di kolam Bethesda dadang marna malum. Orang-orang Yahudi juga keberatan. Jadi molok umura tu satta tertuduh semeira tu akka oposisi ini pemerintahan waing. Manangah HP diula presidenta toktong doi dang denggan anggo dia ka alona nyinyir doi. Nasongkop doi bana HP tuja buni halak si pardosa ninna ka halak Yahudi. Dang diboto nasida bahwa Tuhan itu datang untuk menyelamatkan orang-orang berdosa. Yesus pernah berkata, orang sehat tidak membutuhkan dokter. Hanya orang sakit yang membutuhkan dokter. Mulu namar sahid majol maun memang butuh Tuhan Yesus. Yesus mau datang ke rumah orang berdosa, sesuatu yang luar biasa, sukacita na luar biasa. Tabayak ko majolon waing ro pejabat besar tu bagasta dituk-tuk pitu itor tabereng ro Presiden Jokowi hera dohita sukacita dohita. Saya kira pasti sukacita. Jangankan dulu presiden, wali kota Depok Pemoloro tu bagasta dituk-tuk pitutta manigor masuk ibana. Kan sesuatu yang luar biasa. Apalagi ini Yesus. Tuhan yang menyelamatkan umat manusia mau datang ke tempat Zakheus orang berdosa ini. Tuhan mau datang ke rumah kita ibu bapak saudara-saudara. Olo roh Tuhan Yesus manopot kita di tonga-tonga ni bagasta di parsoryota di persoalata diakka pergumulata roh Yesus manuktuk bagasta. Las rohat tadi sih. Tentu macai las marohata. Ala roh Yesus manopot kita.
Jala ido ulaon ni Tuhata Yesus. Roh tonga-tonga ni portibion. Lau menyelamatkan akka pardosa jala hita do pardosai. Tuksuadong do naboy manesa dosata selain Tuhata Yesus. Tidak ada apapun siapapun. Tudos do itu arang. Sabab di bek kamu manuci arang. Pakai rinso 5 kilo tong doi birong. Coba hamba cuci yang non arang di jabu. Pekerjaan yang sia-sia. Tapi untuk merubah arang menjadi warna yang lain ialah dengan cara membakar. Itutung maarangi gabe asing mawarnana. Demikian juga dengan kedatangan Tuhan Yesus, Dia membakar kita dan kita berubah warna menjadi berubah, menjadi bertobat. Gabi maruba mahita. Perjumpaan dohot Tuhan Yesus membuat suatu transformasi perubahan di diri ni si Zakheus. Jalak Idok Ibana akan memberikan hartanya kepada orang-orang miskin. Mabayar 4 kali lipat molotung adong na ditipu Ibana. Satu pertobatan yang luar biasa dihamuna kamang doh dihamuna kainang. Perubahan hidup ketika kita bertemu dengan Tuhan. Memang itu yang Tuhan harapkan. Adong perubahan. Kadang-kadang dari tahun ke tahun kita menjadi Kristen alai dan adong perubahan hidup. Dan adong pertobatan. Ya biasa-biasa saja. Bukan itu yang diinginkan oleh Tuhan. Tuhan menghendaki ketika Dia masuk ke rumah kita, ketika datang menjenguk kita, dinaroi bana tutonga-tongata tunguluta, alai adong ma perubahan hidup. Adong ma pertobatan. Pertobatan hanya bisa terjadi karena pertemuan dengan Tuhan Yesus. Asa dong dang songon halak jahuri nakin. Aina songgop do ibana HP tujabu ni halak si pardosa. Dang diboto na sidak. Di batamar suruh Tuhan Yesus tu portibion lao manobu sakka dosata. Dosata na gudangi. Ay dang adong jolma naluput siya dosa. Tidak akan ada orang termasuk kita yang duduk di sini yang ada di gereja ini mengatakan bahwa saya tidak punya dosa. Saya tidak punya kesalahan. Kita punya banyak dosa dan banyak kesalahan. Alai Tuhata mengampuni kita, memberkati kita di tonga-tonga ni nguluta imanataida di bagian ketiga ni turpokon. Nah luar biasa. Dok Yesus tu si Zakheus. Dapotan tua dok pangisi ni jabuon sadarion. Telah terjadi keselamatan kepada rumah ini. Karena mereka juga adalah anak-anak Abraham. Airodo anak ni jolmai mangalului dohot paluahon namago. Dapotan tua. Di hatabatak kon tua. Melotadok hatabatak tua itu memang merangkum banyak hal. Sukacita lasni roha. Hadumaon dotak kanasing. Ima tua. Dapat tua do si Zakheus, alai dada holan si Zakheus. Didok Tuhan Yesus, pangisi ni jabuon sadarion. Semua orang yang ada di rumah ini termasuk anak-anaknya, akapahopuna, akapembantuna meluadong di sini. Dapat tua. Asa pergumulan seorang bapak
dan pergumulan seorang ibu, pergumulan kepala rumah tangga, berjumpa dengan Tuhan Yesus, akan menghasilkan suatu suara Tuhan yang luar biasa. Dapat tua do pangisini jabo sadarion. Iro nandokon nanakin di Matius 6 ayat 33. Ayat mas yang sangat terkenal yang saya kira kita tahu. Saya jumulo malului hamu harajaon debatadot hati goranna. Dungi tabahnon nama dihamu akka odeng. Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya. Maka segala sesuatu akan ditambahkan kepadamu. Segala sesuatu, ingat inang. Termasuk haporseomu, termasuk pengiduanmu, termasuk sita-sitam tu akayanakommu, termasuk sita-sitam tu akapahupum. Akan diberkati oleh Tuhan. Pangisi ni jabuon sadarion. Ini satu kata yang sangat lembut dan luar biasa bagi orang-orang beriman. Dalam memang itu tujuan misi ni Tuhan Yesus tu partibion. Nah yang paluau naka keluarga di tengah-tengah ni pergumulan si Ganopari. Lumobi hamuna tinggal di Jabodetabek do Taheguarna, Jabodetabek. Saya yakin pergumulan manusia di sini luar biasa. Pergumulan demi pergumulan dari hari ke hari. Aku sipata mekel doa mamereng. Akan nama notor-notor di pinggir dalani cek masih patah bohina sudi. Lau mangaruli hepeng amang tahe. Maul ne HP mengulu di kota Nabelgaon. Sipata dicek dagingnya, daku boto mang nacek ahai. Sipatai pakai mabal gauluna sampai pusok hosana mengido-ido itu pidalan. Ada holani banyak yang lain lagi. Persoalan kita yang luar biasa di tengah-tengah kehidupan kita. Jala di sordo lapatanna roh Tuhatta Yesus. Roh Tuhatta Yesus lau paluahon hita. Manesa dosata alani ahama. Naing banota. Sebagai halak Kristen hita. Pada abad ke-19 di United States, manang Amerika Serikat sangat marak dengan perbudakan. Biasanya budak-budak mereka itu adalah orang-orang hitam dari Afrika, orang-orang negro. Pada satu saat seorang tuan besar yang memiliki perkebunan yang luas yang bernama Mr. William mau mencari budak di pasar budak, di garis do budak di pasar. Di tiga hodoi. Dia mencari budakon. Jala ditekat ni bana ikon hulului budak yang paling beringas, yang paling kasar. Nah paling menakutkan. Dan budak biasa. Dari satu toko ke toko lainnya dia cari. Dan akhirnya ketemu. Dungi tawari bana jadi mak budakon. Sekian dolar. Di palua ma dibuang mamulak. Tujabuna mau dipekerjakan di rumahnya. Tapi sepanjang jalan budak ini terus mengumpat, memaki-maki. Sampai tiba di rumah. Kemudian Tuan William mengatakan setelah tiba di rumah, "Oke, Mr. Nelson, maaf mulu tungadong nomor guari di son, ya. Mr. Nelson, dak kamu nahudok si Nelson da juluido. Sekarang iu sudah bebas. Nah sekarang Anda bisa pergi kemana saja.
kamu menjadi orang bebas. Pergilah. Dungilaw may bana, mangaruta, mardalam may bana, dopak si tujuan na. Tapi di tengah jalan, budak ini berkata dalam dirinya, dangol na yaw hape. Dia sudah menebus saya dengan harga yang tinggi, tapi saya masih memberontak kepada Tuan William. Au namanya dangol, jolma di Portibion. Kemudian dia kembali dan mengatakan, ya Tuan William, saya bersedia melayani engkau sampai seumur hidupku, karena engkau sudah menebus aku. Aung ditubus sodo au maca arga. Dungi melayani maibana Tuan William. Ini kan satu contoh juga bagi kita di Hamunak Kamang do di Hamunak Kainang. Ditubus tuhata dohita marhite mudarna na arganin na Petrus. Na sotartuhor manang isepe di tonga-tonga ni Portibion. Molutuk sudepe artata na dong nuaing dijabu do di balia do di dia pe dang mampu manuhor penebusan dosa. Dot haluaun nasahat tuhita. Atong ahado na diigil tuhata siya kita. Hanya satu yang diigil, na diigil ni tuhata songon si Sakeus nakin. Satonga ni artakiu leo tunapogos, molotunga dong na huangati. Hupaulak opak lopit. Nanigil ni tuhata siya kita hamunak kamang do di hamunak kainang. Melayani Tuhan marhite-hite berbagai cara na dong dihita. Makobasi debata marhite-hite berbagai cara. Namared DP. Na melayani Tuhan doi. Na marhalado pe na melayani Tuhan doi. Na mengajar sekolah minggu pe na melayani Tuhan doi. Na berjumar minggu pe na melayani Tuhan doi. Na mananyakon halak nasing pe na melayani Tuhan doi. Aha pe na taula. Di tonga-tonga ni ngoluta songon halak Kristen hita itu melayani Tuhan karena memang kita sadar. Nong sadar dohita tuhata manobus hitak, siyan nasa dosatta na balgay. Iranakin nanirok ni episteli di buku Amosi, luluy hamuma Tuhan, carilah Tuhan. Sebenarnya dang perlu ta cari Tuhan. Holat tabukka mamatatta mata ni si malolokta, mata ni rohata, mata ni partodiota, mamereng Yesus. Taukap tapasa madirita tutuhani ganu pari gaman manogot ganu ariat ale Tuhan ukak mamatane rohakku mamerekko jala sorang maho di tonga-tongani bagasu alusna tuhoy nangaha dapat atua do pangisini jabon sadarion ima alusna tuho amang dapat atua do pangisini jabon sadarion dong ilas maroham satu kenari mulak setengah-tengah ni joron. Ay nunga dapotan tua hape. Au dohot sude nasa pangisi ni bagasu. Amen. Martangyang mahita. Maulihat ma Tuhan. Ala ni hatam na badiyay. Naulo Tuhan Yesus seorang di bagas ni Sakeus. Nariyok halak Yahudi halak si pardusay. Maulihat ma Tuhan ala ulo ho sorang tutonga-tonga ni bagas nami. Mamasu-masu hami. Mabukbut parsoryon namit. Nakpe si pata say roturohan nami. Adong dope pergumulan nami. Dang dope ditangyot Tuhani hami. Alay sa rodo Tuhani, say rodo ho Tuhan. Manopok bagas nami bi, mamasu-masu hami. Mabuat tua di tonga-tonga ni bagas nami. Alani ajari mahami toktong mangaluli harajaonmu. Mangaluli hok di tonga-tonga ni ngulu nami on. Mangaleutik ki pajupang dohot hok. Marhite-hite na manangyakon ngulu nami. Marhite-hite na pasahato diri nami. Pasu-pasu mahuriamot Tuhan. Di tonga-tonga ni pergumulan na bersada-sada. Pasu-pasu manang akan apa sebulung,
remaja do danak sekolah minggu. Sudi hami tahe nahudul na yang digare jaon do nahudul di jabu ala na suboy romar minggu. Homa Tuhan nama masu-masu. Porsedo hami rodo homa nopot tami marsada-sada tu ganup bagas namibi. Amin. Marede mahita kuhut ma tapapungo peliata na paduahon. Oh Tuhan
tapasahat mapeleatta tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo harorohan ni saluhut si leo-leo na dinggan, do nasa uli basa na mauli utus. Pasahat tami masiyan na nilihomi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ho parasya kami pilihanon, pati bulhon hara jaonmu. Ditong-atongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami godang ni sileo-leo mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangojunan, palua mahami, sian pangago. Padirga masih malolong mo dohot roham dopak Banua Gijang, jalo mapasu-pasuna, dungi mulak mahamu di bagasan dame. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan de batama ho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaorhon ma, damena tutodim. Amin. Amin. Dihamunak kamang do, dihamunak kainang, nadong ditonga-tonga ni Jorodo na dijabu, hami sian perhalado, na makubasi minggu pukul 10, pasahat tuhita, shalom, selamat hari minggu madhita saluhutna. Pesan. Haleluya, haleluya, haleluya.
Tuhan tutuhimasay ng ukapon na do